Zo. Even weer een snelle korte live maken. Vanuit mijn huis. Naar mijn mensen. Naar mijn volgers. Ik ben boos. Mi ate brong. Maar mi ate ne bro ere. Maar hij brong. Mi ne erger misrefi ere. Maar me erger misrefi. Mi ne wraak. Maar me boos. De wat ik toch pe ate bro im lafu. Zeg ik me lafu. Mi kado yung kau edanga burichi edana anasrefi. Famo bija sandisi. Sana abruya. Sande ina winti geloof unu. Sana abruya. Sande in a winti geloof voor mij. En daarom ik met takasan aladei. Men kent het stukje van winti en cultuur niet. Men kent het stukje van het winti geloof en het cultuur niet. Het is lastig. Het is zeer lastig. Men kent het splitsing van een doemang, een bonumang, een obiamang, een dresimang niet. Men is zo dom en egoïstisch en scheert ieder onder één kamp. De wisimang is niet te vergelijken met een wasma sa e dresi obia, dresi kromanti, dresi aisa, dresa fodu. Taki ikan betre foshuji winti prei. Asanat me erger misrefi. En lukome yari me die voorlichting. Alas masa ekong sukuyepi nawa obiamang e focus op winti. Sana don kauso don libismo domoro sopo kausref no donso. Fawe wan tak altijd abra winti. Da uno wan tak abra den probleem. San tranga so di libisma. San tranga so junu. Alasma e focus op winti. No man e focus op probleem. Zeiden me met takking. Je kiest bepaalde opdrachten. Na een bepaalde sansa emiti in je werk, in je loopcarrière voor a kulturu roko sa me do. A winti roko sa me edu, a mine du kulturu roko. Wan sansa e hinder ala lesi. Voor de saka dagu, wisi base, ma pima, sotu katingi prit baka futu bonumang. Dana unu me taktide. Mi abanga unu. Seide mi abanga unu. If uwa dinu kabakru. Uno hardes mananga bakru saka. If na bakru fu unu e pleef kromanti. If na de katingi bakru fu unu. Sawe mes leidesma. If a de fisti bakru fu unu. Sawe go suku fuka ap money. E loudesma. Tak dem jibakru prei. E loudesma. Taki te you grandpa by bakru. Im din a bakru doro. Te you grandma go suke bakru fugo ser sana woyo. Da you lek baka piking. Da mo di bakru. Fu you grandma, you grandpa, you ma, you brada, you sades. Masa go suku bakru, you omu. Ina famiri. Da te de no dede moro. De plas fu proberi. Fu yep desma. Pour uit a stronte redati, tak bakru e meku kisma lengrip ching, bakru e meku nakanga wagi, bakru e meku pina, top wo fena materiële natuurlijk, wo misleiders maar voor accent 20 dusu euro, anga 50 dusu euro, a bakru odweng, bakru sawe kardu makama, da odweng. Maar mi leerdens maar altijd tak ik ben verschrikkelijk boos. Want kasan sa you no buy an of you. Wat je niet hebt gekocht is niet van jou.
Het zou een mooie strandreis zijn. Mi brada bij wawagi. Daarvan kan takamabing. Mi pa bij wawagi. Omdat na mi pa. Daarna mi abawagi. Theo go na wagi na straat. Wat gaat je vader zeggen? Waar ga je met mijn auto? Waar ga je met mijn auto? Heb je me gevraagd voordat je met mijn auto gaat uitrijden? Dan hoe kan die takru van mijn vader van mij zijn? Hoe kan die takru die takru dagwe wat hij heeft gekocht van mij zijn? Heb ik mijn vader gestuurd voor zorgen naar een bakru money? Heb ik mijn opa gestuurd voor zorgen aan familie naar een bakru money? Dat ik kassa kawisma say skude strand money. Dat de uno como jullie maar niet voor abu kabakru probleem. Uno tango kabakru. Weet je wat het probleem is? Jullie veel als jullie hulp zoeken. Uno man tapu snuit bepaalde wafono. We zoeken je pina wasma, we go tak sani. Sme stimuleren voor din bakru. Na de saam dat opa be bij een bakru. Wat heeft dat te maken? Dus like familie ja. Ik heb mijn kinderen. Dan zijn mijn kinderen onschuldig. Ze weten niet wat papa is gaan zoeken om aan geld te komen. Dan verzorg ik mijn kinderen naar kunu money. Me verzorg dem chimi naar drugs money. Me verzorg me kweki dem chimi naar money sami on frame. Roof money. Roof money naar dat me zorgu dem ching. Drugs money naar dat me zorgu ding. Dat tidof Tamara. Temino demoro. Dan moeten mijn kinderen door ermee gaan. Omdat papa zijn ding is gaan zoeken. Stoppen jullie met negatieve informatie. Stoppen jullie AUB ermee. Het wintie voorlichting wat ik geef is water naar zee dragen. Ik raak elke dag geïrriteerd. Ik ben een grondige check-up gaan doen. Geen last van suiker, geen last van hoge bloed. En ik ga het nooit krijgen. Allalies nomo. Raak je geconfronteerd dat die Bonuma gezegd heeft. Ja, maar mijn opa had een bakroegebag gekocht. En we kunnen niks aan doen. Hoe kan je niks aan doen voor iets dat je niet hebt gekocht? Heb je het gekocht? Nou, you go take a money go buy a bakru. If this mako suku ye pina uno. Uno ma pura bakru tapasma. No go take as ma fu prija bakru. If asma no buy bakru. En gramme afobe buy bakru roko bakru fu roko balata. Nanga de sandati. Uno ko tegi des mataki dem podem dem godoro nanga bakru sorgu. Dem godoro nanga bakru sorgu. Wat voor rommel is dat egoïstisch dat jullie denken? Mooi strandterrein met roof, dat hij met je roof money kon. Na osso. Dat men verplicht me team, dat mijn kinderen zijn totaal onschuldig. Dan moeten we elkaar zeggen, de dag dat ik niet meer kan roven, moeten mijn kinderen doorroven. De dag dat ik mij bezighoud met drugs. En ik ben te komen ontvallen. Moeten mijn kinderen doorgaan? Als ik marijuana rook. Moet ik mijn huis doorstimuleren om marijuana te roken? Huh? Wat voor domme informatie geven jullie die mensen? Wansansa ano you buy, no play you basi. Wansansa ano you suku, no kan play you basi. En vooral de stadskreolen. Met takken duidelijk bakken, dan mogen jullie boos worden. Uloba kabakru sensatie. Ulobeng. Uloba bakru sensatie. Bibe teigukba. You ewa kataparu de loper, a bakru ewa kataparu de loper. Mi teigukba to wa herken wa bonu kampu. Pedema abi bakru. Imcha you vrouw relatie gonamang. You vrouw probleem gonamang. Amo wasi vergit watra. Amo ji san fu dropu ina nyafi masra. Amo ji au ja vrouw wan koni tak famus kroya mang na bakru. Ye go na wan probleem. Na wan bonu kampu. Ide na wan buyeye. In plaats a obiama yepi. Ama op een bepaalde negatieve inbod. Amai taine kampu. Amai tek de €20 kanga de €20. Amai misleid you. Etan dat je hebt voor wiri gratis. Na bakru denki.
En daarom zei je mensen, sa echar aning, a mom tak dena obiamang, e wakana denki tak de wakanga pang dena obiamang. Maar soort obiamang na you, ya bi bradi pasi langa smara pasi. Tide of Tamara, temi wan go buy bakru, omdat mi vind tak money no sarmi. Ano de chief mi go buy bakru. En no wan famir ma bakru no de, want if wan kas machara bakru koi na famiri. Dafa abakru na fa famiri. Maar zij de te dede kong. Te wan dede una wan dede tu. Zij de te wan jompo bosho brochi. Ayer familie no wan jompo in bosho brochi tu. Het is lastig. Ik stoor me elke dag. Ik zeg als ik dit werk niet hoef te doen. Geloof me, daarom ben ik bezig te creëren. Als ik moet stoppen om cultuur op winterwerk te doen, stop ik ermee. Het is lastig. Alla lees we dit maar verkeerde. En weet je wat zo stom is van jullie leeghoofden? Om en niet kan voorlichten je dit maar. Om een voorlichten. No wa ala kasma greedy. Om je schulden te geven. Zuloba gratis informatie. Iedereen is sluit. Om je 100 euro te geven. Ik wil 50 euro voor je tana des. Tana je osso. Des maar kan keer je. Maar gratis informatie zei ik jaren in die man naar Facebook. Jaren op de radio geweest. Stank verdank. Ik zeg het altijd, jullie Surinamers. Namoro doen alsof smafgrond tapu. De Surinamer gaat met je lachen. Zolang ze aan je ballen kunnen hangen. En voorlichting gratis krijgen. Gaan ze nog aan je leunen. Maak één fout. De hoef je vast aan matang. Make one fout. Yoshi fa de tang. Make one fout na nge brada. Yoshi fa be lobby. Make one fout na desma. Sabe loan to ya. De money flow. Make one fout. Dat is van de bar sanji. Het is lastig zo man. Lastig. Uno kees dit desma voorlichting. Fedin bakru. Dat te den bige mek maling ripching. Tesam dene wakabung, trawe anga den srefi, trawe kier den srefi. Bakru e mek relatie broko, bakru e mek brada nga sasri banga den srefi, bakru e wisi, e chabru ya kon e storde obja e storde jebri den kromanti de Aisa. En toch heb je mensen die het stukje van bakru op prijs stellen, omdat ze worden misleid. Door bepaalde hogi du wisi man, zij kai de sefi bonu man. Tere mano ma pura bakru, de me kara bakru sda bangi. Zij de me kwa lo blaka man, libisma lo pro kanga bakru, omdat je different soort bakru. A bakru o jinyang, o meki rei dirwagi, o meki bo oso, o meki disi. Maar deze no do de sandfesa be issue, dus dat ko bige maleng riupching. Yo bige shitaki, yo bige san dat bepaalde sano bige teki. Want sana mooi wang, I teken een contract nanging. Dat te you teken een contract nanging. Dat wat ik ide in wa yokro. A yokro in sa you de. Sa ataki dat im do. Ta bige eisi tak ala yari grow ani paima awan wa fouru, awan wa agu, awan ala yari mkiru an kou. Ala yari im jiwinti prei, ala yari im di tap yari prei, im trowe nyanjeng. Dat na bakru, dat na takru seifu obia. Dat me fene jammer, taki solis des mei sukwa yepi. Sa je probeer fu soorden, maar dat mevrouw, no mek no a bonu man mek you vrede. Tak a bakru opa o kiriu, a bakru anogado. A bakru sa opa go bayne kasak. Abakru sa omugo bayne kasak. Yum tap you bellen. Yum bescherm you. Yum protect you schreef tegen een negatieve. Sa you grandpa, you oma, you tante, you never go bay. Ago bay en bakru ga gold busi. Ago bay en bakru ga op een supermarkt. Ago bay en bakru. Toch? Fukei chare en business ga Holland. Ago bay en bakru. Fupsa en koka. Ago bay en bakru. Ago suke takru yeye. Dat tego suki takru yeye. Fu you suku you soutu. Dat no go was pur moro.
Da bakru tro je eigendom. Dan mi bradap chimusbari. Dan mi sap chimusbari. Fu asansa yugo suku. Di bego suki bakru a famiri no ben dape. Tewe go in de dungra de berpe go suku takru yeye. Omunanga tanto no de soleisi. De no kango suki kakunu. Ato suku kakunu. Toko temita kakunu musko restap mi pchi. Hoe kan dat? Ano kan? Wasan sami no bay anof mi. Lek fam wagi dape mi bay mi waga mabeng. Na mi pay na mi bay. Mami ano mi go suka bakru. Ta fabo nu mo ko temi tak mi trowe nyanji bakru. Fabo nu mo ko temi tak ten ba pleji de obia mi pleji bakru. Fabo nu mo ko temi tak te ik ba pleji de Aisa im ja bakru en presi. So tu kabakru mim ji presi. Dat me ku li u jers de kabakru. Daarom moet jers de bakru. En met taki altijd soort zoek soort. Wa obia nanga bakru altijd na van na feyanti. Wan trutru obia nanga bakru ne waran faya. Imshi bakru nanga obia lek faya nanga watra. Ze klikken niet. If ik ga pres go kotwa luku. Abonu mate itak imbuge bay lollipop anga snoep. Trowe ala yari ondra bong. Of im go taipangi ala yari fudu dati. Wana bakru be meki au pakongudu. Dabi au pano kan de tek so de winti. De no tek den bakru. Het komt ervan. Toe hebzuchtig. Hoe hebt u weer fit aan winti sani? Ik ben echt boos vandaag, hè? Zoveel voorlichting. Hoe denken jullie zo bekrompen en dom? Hoe laten jullie mensen jullie misleiden? Die mi ben siki. Mi vier sana bakru. Mi vier sana takru yeye. Mi vier sana yorka. Mes do ina song. Me kouru. Me takwartal mi no sapsa me taki. Tirena de igado sar mi abebung. Ini wama say proberi mi mek det dede. Ini wama sa proberi. Dua san nangami. Ini wama sa wins ogri jimi. A ogri dal move sa tin dusu leisineng. So langa de mano be was mi prati. Pur bakru. Nanga yorka. Sabe sikimi. Sa e swear mi sting. Say make me go atoso in atoso uit. Takru yeye. Dat rano ma fe next na mi. Matem konja osana. No mama no ma fe next. Mami ga presi. Bonu me te mi tak na wa winti de ne baka. Ma luka bakru tu. Wek de no be was mi prata nga bakru. Tenun ka de bedere de yurdisi. Want zolang als 6 uur baka na doro me firu an peintap mi skouru. Me tak wartal. San e druk mi. Als we kon leg desma uit. Is stimuleer a bakru proces. Maar mi sap zei de we dwing. Omdat a bakru is misleidend bezig. A bakru en low you. A bakru so like a wan bonumang. A man tegi go panchu go sani. Wa wismang. Minom tak bonuma wa wisma trouwens bijna inom minoma meka vergelijking. Go panchu go sani fuko wasi. A man e mine nanga you. If a man tegi poti osa panti. Ser you wagi. Fuko wasi. Na bakru o meslei you. En daarom ik de meeste bakru kampu spang. De bakru kampu. De spauwreed. De tak van de boom met jaren. De bladeren vieren feest. Takur bakara ook ba play chromati. Bakara da we sluiten van een bakru. Wat voor ka is dat? Wat voor strontere is dat? Fake play op je pri da je pri bakru pri. Om een soort sweetie de in one nasi. Om een soort sweetie de in one nasi. Om een soort sweetie de in one watramung. You no kan, you wish you na dagu. Na wa enkri pasi ye waka. Ye kisa ji you bakru of ye kisa ji you obia. Me no kan play ji obia, pa ye play ji bakru. Mi gona presik baya. Pem sidak ma pre bumbi ji winti pre. Na wa presi ja sa para. Mi gona pe ya. Obia i dansi son mooi na presi. De ben sluit af aan 3 wiel bij sigri. Na nga lollipop aan snoep trowe ondra tenti. Vooral een bepaalde district. De mij stimuleert den bakru. De mij power des man aan de bakru.
En dan vind ik het lastig, voor te was mij sukuyepi, als man no sabe moro betre, dat we druk desma op een slimme manier. We foodiseer desma, voor go om naar bakru. We power desma, en later te yoshi dat kiso de me kom apching de onhandelbaar. Te yoshi dat apching no ma lera scoro. Te yoshi dat apching go misdraging. Scoro in, scoro uit. Apche gas strafu, adenanga obia, ma abakru estora obia, want kana opa go bij wan food bakru. Kana opa go bij wan bakru fu ser sani. Kana oma go bij wan bakru fu ser sani. Ser swasani. Ala de soort san dat te vind presi. Dat teti de of tamara. Abruya ekong. Dat je probeert fu yep desma. Dat je go tegi taki. No wans manoma was famir ma bakru puru. No wan manoma pura famir ma bakru. Soms si no ma pureng. Maar zij hem doet in korku you go. Fijn om apuring. You abakoni, a winti abakoni van winti muschara oplossing kong. You leg libis man af abakoni. Maar dagwe sa you opa go buy. And you know one din abak ab dagwe dati. For a money. Tak je make up ching, upche malengri. We offer them ching funu. Ala yari wan famire naki. Ala ose brong. Ala de soort sanate fen presi. Do wako tegi mi, taki na, omdat opa go buying. Dat to de wa mooi sani. Ik ben hier met mijn gezin. Dat mi kom merk op taki, oma of opa be doen san in het verleden. Dat mi leer dem chief mi toe. Tak u kan doen zo wanum horapis bakru gedeelte. En dat doen ze meestal. Dat doen ze meestal. De mensen zijn hulpzoekende. En ze hebben een slimme manier om die mensen bang te maken. Te asan tron kunu. Daarna wint is op van begi kunu. En im luku taki mina masa je familie. Alla jari de bem offer. Yap trouwang, de no ma make it ching. Alla dem ching sa dem make je op een gebrek. Alla mala je op een beperking. Zij de aba beperking. Omdat die de man stimuleer a pisi di dibri. Sa de estorde yeye, estorde obia. De ma esori taki, godoro. Da wins you no ma pur abakru. Da yo bejen tak wai fosi. Wai. Anomigo by you. Wan san say by ipai na you. Ma wan san say no by. Ino kan tak tranga taka yabeng. Dat soort famir ma bakru de. Dat soort famir ma bakru de. Tebe furi kasani yu wan ben goroof. Ino be sap tak te goroof abo de wan kunu ja famiri. Dus omdat je bij de ouro rover. Dat iedereen dat je stimuleert hebt chivi voor roof godoro. You know wat ouro inbreker. Dat je power hebt chivi voor volg afak voor you godoro. Voor de inbreker toe. En wie ben go abi voor bakro e broko go insma oso. Unom kontegi mi taki. Dit van een boy dat straf voor dape. De straf brad af minanga de straf voor sa. Isap omeni. Te abakru gwelip deng. Te de abakru chaden go solis in wan probleem. Grabus maketi na strati. Toch? Te de mako in arake na lanti. Da abakru gwelip deng. Ta mo tak. Minos af sere mi grabaketi. Da mo krei. Tak jongen meester lus mi jongen rechter jongen. Rechter o jama wan kans. Baka wa munga naam da amanda pe baka. Da yoshita kane amadi na kopi esh dak winte bar na matapu. Maar tussen ta winti bar na matapu abakru de let dape. Wan bakru is niks anders. Wan bakru na wan rechterhand voor wa Yorka. Te wan bakru ba terroriseer you. Dana Yorka e konda broko you neki. Na Yorka e tek chagwe. Ma bakru, imsha bakru lekwa plaaggeest. Isabito, a bakru is een plaaggeest. En daarom moet je kijken. Ja, bepaalde san zijn doejisma. De saptak de abde ogri. Dat zal do. Bayamine was alasan puru yere. Yo cham go prati ma pis dat nom gwe. Nee, de nom kong. Dat want taki. Ina apra, you want two sort sweetie. Ina nasi, you want two sort sweetie. Na one sweetie no mode. Dat uno kei stimuleer den sma. E godoro na abeiste sani fu bakru. Een bakru is een stoornis. Een bakru is een negatieve geest. Een bakru is een gemaakte ding.
Een bakru kan je vergelijken als een Satan. Is gewoon een levende Satan. Die mensen weten te hypnotiseren. Een bakru hypnotiseer you. Fudu ogri. Een bakru e kot luku. Wan bakru e chalolo taki. In bepaalde sani. En daarom je normaal begrijp. Te you trapa kabel. You vos begin ami. Dat mo piki you. En im luku taki isap fa bakru e roko. E low you. Futak negatief abrawan trawang. Dat te yang asens maar dat kistrobi. Tidof tamara. Dat asens maar sabe tak negatief abrayu. Awan sen konfetanga you. Dat te you picking. Dat ajeslik na you na negatief is. Het zou iets moois zijn. Ik meen het niet met jou. Laten we zeggen, we waren vrienden. En ik praat zeer negatief over je. Ik praat verschrikkelijk negatief over jou. En ik ben een vreemde. En later bleek dat minanga yuneko overeen in Watori. Dat te minanga yuneko overeen. Dat semsma sa ibe tak negatief abring. A semsma sa ibe tak asmana dagu asmana dis asmana dati. Dat je lasi srevi. De wansena semsma dat i confetti of tamara nangami. Dat te mo dry piki tak hey no doing. I vergitak na so ibe go om nangasma. I vergitak ibe tak negatief fasma. I vergitak ibe do om een soort broeia. Na bakru is sai paniek. Na bakru is sai paniek. Mek libisma e trofeyanti. En daarom ik de mataki kerbasi wiri. E was hat e dresi hat soro. Matakru maniri anoma dresi. Yabisma ye chare ye wasen prati. Na busi. Ma aba gwenti fa bakrukba. Je was een prata busi. Toch je ziet dat later als ma ego doro nanga de lolo takisan fing. Dat die piki den meestal tap a gedrag voeding. Dat de wan surfing account op you. Lek na you echa lolo taki. Na bakru. Wan bakru ne bouw op wan bakru na vernietigsma de Libi. En daarom ben ik verschrikkelijk boos. Ik ben verschrikkelijk pissig. Tedes mago suku yepi. Asansa you sabi. Uno stimuleer densma. Wana de porti pching. De porti gram ching. Sanogo suku. De portisma. Sanogo du bepaalde sanisa wo lip na baka. Lek generatie tot generatie. Da akunu nanga hebi dat efikaji unu. E rustap unu. En etetewe kon suku yepi. Uan godoro. Tak yamawa bakrube di na famiri. Na you ben bayeng? Ete te ukon suku yepi. Uno o apis dat uan bohou. Omdat wan bonumang fool. Amatak don't let them fool you. Maar they fool you taki. Winsho was ingi. Winsho was sani. Abonua mus was bakru. Wa techo wa tusma be konami ook toe. Mi ben de na radio ko yeba. Misschien na 4-5 jaar geleden. En meneer Flow. Dego Kotluku, meneer Flow heeft goed voor zijn gewerkt. Maar die man heeft 1 fout gemaakt. De Aksabonumang, sana fout. Usabi betakator di sigba. Ano wasa bakru junu. Ano wasa bakru pota bangi. Ano takamano roko bun junu. Ma amoro bigi fout sa meki. Ano seta bakru po junu. Wana bakru dati e chanyang nanga dringi ina famiri. Dado aba dekati. Fu aksimitak Flow. Fa wakananga pis fa bakru. Doe je dat, ga je dat ook nog voor ons doen? Mitak nee mevrouw. As masa stimuleer ya bakru gedeelte. Ibe de tapa pasigba. Fu go ina leti. Iwango dochu anu baka. Wan abonuman tegi den taki apis dat minobem waspur giden. Tidena deida mine takis masani. Mamo teigo openlijk. Asem faside tanga deeftide. Asem faside tang. Dat de divinity pray. Play om een bigi bakru pray. Toch tidena de yesh fade tang. Dat te yo taki nanga sayeshi. Dan gaat het lijken alsof je lastig bent. Nee. Want we bri taka bakru wanka junyang. We bribi alleen door bakru uka apwasan ina libi. We bribi tak na soso bakru kamekure mooi wagi. We bribi taka bakru wanka kamekure mooi wagi. Het is maar een rommel. Het is een rommel.
Dat ligt bepaalde maar zij las hoop in de egi kondre. Tak naar buitenland wang, misschien dat mistrati de. Zo to low. Teya chobos king is chin doti. Ik kan go pay wani. Alla se pay go adoti ste wakangei. En if nou een familie maar kuno e do you. Ik kan go Nederland. Ik kan go België. Ik kan go pay wani. If we go suku ubakru utakru yeye. Fudu bepaalde san om money. Inaf denk dat te abakru san ven pres in Sranang. Dat te igwa Holland. Die denkt dat ai dat pe mi no ondervinden las. Je bent gek in je hoofd. Je bent gek in je hoofd. Dus de wisi saka kawisman. De kawisman. Sa e hardensma. Ina pis dati. Tilesi heru junu. Tilesi heru junu. Wan dusun tong heru junu. Omdat hij naar kwaai u kwaai. Het zei, je bonuman, zij pleit bonuman. Maar ze zitten met een kwaaie geest in zich. De mensen weten bepaalde dingen niet. En daarom moet je kijken, je kiest trobi naar asma. Soms wat niet nodig is. Want ze komen bij jou om hulp te zoeken. Jij ontdekt hun problemen. En ze willen later een strop op je zetten. Ze willen later met een hete, ze willen eigenlijk met een kodja op je komen staan. Ja, maar wanneer ga je het doen? Wist jij dat jij een probleem bakru had? Wist je dat jij een probleem had? Wie heeft jouw probleem ontdekt? Na mampe ikong. En na haastigheid. Na greedy. Teesjesma. Go bij bakru. Go suku bakru. Meestal na smasa geldzuchtig. Na materialistisch. Het zijn helemaal materialistische mensen. Na takrusma, na bigaisma, na hebzuchtigsma esuku bakru. Na hebzuchtigsma esuku roko winti, roko bakru. Na smasa materialistisch. Bigai. Na desma dat esuku bakru. En daarom ik im luku taki teiwa je poasma, fu vrijwaard fu asandati. Ogo taki, en te wasma solis na wa boom presi, fu in leiding. Ik kan saptaki a bakru. O sluipen fu chaporiko fu julanga dumang. O chaporiko, o fluister you in you yesi. O fluister you in you yesi. Omdat if a bakru shitaki, idena wan presi. So lazy. Pe asma o chari eerlijk. Nanga kring, nanga patiëntie kon na kop mopo uit. A familie kunu. Geloof me. Ik kan saptak nomo a bakru. O consult wan faya. En if a bakru no ma gebruik you. O gebruik wan trasma. O gebruik you ching. O gebruik you vrouw. O gebruik you omu. Fuka chapori kong ina pasisa yube wakakba fuleti. In de meeste gevallen gebeurt dat. Ja toch? Met tijden man tak ook toe mi bende na wan presi toch? Me bribi na bonu male gado toch? Me bribi na bonu male gado. Alasan sama tij mi me do. Dat hem no sabi dan bedenkt dat na winti. Terwijl na een negatieve energie. San de dape. Na negatieve energie. Walis mi de na wan presi. Dan be op een toren zet. Dan u ben de in wan keuken. Sami ben bouw na een mip planga. Sami ben bouw mi oso. Dan mi ba op een pioneer set. Dat die a pioneer set vadong. Dat a man. Pe mi ben den presi. Dat pioneer set vadong. Dat man bige de danga lafu. Laf go. Terwijl, zoals Sani, voor een stereo set, als het kapot is of het is gevallen, is het iets om te lachen. Want allemaal takilek van Bob Marley taku free the people with music. Je verstaan. Te wasma, lobby mek toneel, kikobu esuku een bepaalde aandacht. Kinderachtig, kan de iwaka i graad vadong, lafu tak anomas dong, kan de wan bigisma graad vadong, lafu anomas dong. Dat meestal zijn het bakroes, zijn mensen met een kwaaie geest. Is een bakroe, ze houden van aandacht. Bakroes willen dat mensen moeten lachen. Daarom moet je kijken tegen bepaalde wintipre. De smannen gaan de bakroe meestal. Ze willen altijd lollig doen. Wie is asaptak anap apuku, ogo dans apuku futu, alleen maar voor ikanshi. Meisje en na bakru, etja broeia kom me kishidati, apisidaki, man edulek vrouw, vrouw edulek man. Het is meestal het stukje, mana apuku etjaraning. Mana apuku etjaraning. Na aisa etjaraning.
Na Aisa emek de manengre doelek umasma. Na apuku emek vrouw doelek man. Het is niet waar. Na kabra kabra emek man duwansani. Nee. In de meeste gevallen is het zie doen en laat doen. Is zie doen en laat doen. Dat mensen gaan zeggen, je bent geboren met vrouwelijke hormonen. Ik zeg het elke dag, God heeft heel gemaakt. God heeft mensen geschapen. Ieder is vrij om te doen. Als je anders wil gebruiken. En als je anders wil gebruiken. Uno jide winti porning. Na je tantanso. En daarom ik mina man. Winsju economie nooit moet doen onhuis naar jou. Winsju na economie nooit moet doen onhuis. Maar je moet niet. Je moet niet. Anders ga je iets anders voelen. Op je kop. Begrijp je? Wat winti ik knap op voor je alasma. Wat winti ne sai paniek. If you konanga you famir ma probleem na mi. Def mi hoigri egi brada di you. Tak ika yagi brada gwe. Ika yagi you sa. Tenzij ano you bent de eerst negatief tegenovering. Omdat na takru kare cha takru piki. Maar het moment sa yo go. Toch? Bijvoorbeeld is dat kwam bepaalde familie maar faya is soetu. Tussen sma onderling. Maar behalve if na is het iets anders. Maar stoppen jullie ermee. Bakru ano basif noa kromanti. Bakru ano basif noa obia. Noa ampuku noa aisa noa kromanti. Want bakru is een plaaggeest. Ik hoop dat het dit keer duidelijk in jullie verstand gaat zitten. Want bakru na wan plaaggeest. Want bakru na wan misleidende geest. Na bakru e mek bepaalde umasma. E wakana strati. E chapori vooral mitak uma bakru. Uma bakru meestal e de tap manengre se dulek umasma. Takru seifu aisa. Takru seifu apuku. Sano prati. Maar meestal ano ampuku. Meestal ano aisa, meestal ano aisa of de karing. Meestal na bakru. En daarom ik te igo na bepaalde winti prei. Dat mi no tak me takis masani ma dim no breni ma aishi. Dat me mine gas ma winti prei. Tenshi aandacht is suku. Meestal bakru na mekis ma lafu. Maar geloof me, hun lachertje is niet zoals je denkt. A laf of des man nga bakru. Ano lek fout denki. Hij laf nanga you in ati. Im luku au vergiftig you dadelijk. Au brokken you relatie dadelijk. Au zoet faya iedere man en vrouw relatie dadelijk. Au chabru ya contact yanga you ching. Prati fetango srefi. Au chapori kong. Vooral in relatie. I verstang. Dat na auroko fu bakru. Want een bakru maakt niet. Een bakru is gekomen om te breken. Ik hoop dat jullie dit weer mee hebben genomen. Ik hoop het. Mensen, Famirma bakru, nebe stang. Want die ugobaya bakru, uno bechara her familie gobaya bakru. Na wans maar om eens sluipen bij een bakru. Te opa ugobaya een bakru. Oh, ik voel dat bijvoorbeeld, ik ga maar een familie roepen. Familie Daniel. E familie Daniel, mina Daniel, dat mi los toe bij mi bakru, omdat mi vind dat money ne sarmi. Temo bij mi bakru, de familie Daniel na 3000 sma. Dan mogen tegen alle 3000 no. Ik ga een bakru kopen. Hoe je hebt mi bij een bakru? Toch? Eenmaal we karen familie man bakru. Ik ga een bakru kopen. Wat jullie voor mij moeten doen. Er zijn 3000 mensen in familie Daniel. Ik ga naar hun allemaal. Dan mogen we contact met pana Daniel, met mana koling. Toch? Met mana koling. Dan mogen we naar mimma. Dan moet hij mimma familie en pa familie. Wel, het is zover. Ik ga nu een bakru kopen. En ik hoop dat jullie samen met mij een bijdrage gaan leveren. Omdat ik een bakru wil kopen. Kan je dit plan aan jou? Kan je de nakiwa udurex? Kan je de mishandelen in een familie? Te je go bij je bakru, a you wego. Te je go bij je ogri, a you wego. Te je go a berpego suku you takru ye, a you wego. De no kan go suki kabakru. Dat je bakru moest de een probleem in een familie.
Lek na her familie go baya bakru. Ano you wan go bayeng. Tibe sluipen neti. Gwenai presi go suki takru yeye. I mabe de arbei na. I tante I omu de brada chief ya de sap chief be de arbei. Waar is arbei? Ano you wan. Dat te bayi kabakru. Dat ti dof tamara te no demoro. Dat mipching mus go lei ronder. Mi neef mus go je begi bakru. Dan famir man bakru. Ei saka bonu base. Wis base like this. Zijn louders van de kasandati. Maar jullie zijn koppig. Hoe je ziet trangale kou bakasei. Jullie zijn koppig. Te was mij doe ogri. Te mogo roof. Mino betrek mi her familie in een roofproces. Mino te mi vrouw nanga mi pchintak die de neti mego roof. Mino te te yo lopen uit die vrouw lopen uit die man. Nou wat ogri ego doe. Ino betrek alasma ini. Da ogri dat ino mag contact a ogri dat e beperk a her familie. Da so ogri cha machti. Na so ogri chamachti. Huh? Na so ogri tof. Yugo suku yukunu. Nee. Yugo suku yukunu. Yugo ba yu takru yeye. Yugo suku yu takru sil. Fuduan sani. Dat tidof tamara da oko temi takri famir ma bakru. E sa skopunu. Sa skopunu. Eva her famiri ben bebe liever wan bijdragen. Die tak dat je go ba yi bakru. Nou wat tratori. Want I oma sap tak yo bij bakru, I omu sabi, I tante sabi, dem chinvi sabi, tak komen jullie later. Ik heb jullie nodig, want familie Krutu, ik ga een bakru kopen. Dat wil zeggen, iedereen heeft een bijdrage geleverd om die bakru te gaan kopen. Toch? Maar no tego bij je bakru. Furoko balata. I go bij je bakru. I go bij je takru dagwe. Fukan ji money. Toch? Igo bayi takru dagwe. Dale mo karen famir ma dagwe. Di ben go bayi dagwe. Fu sorga famiri. No was mano ben de arbei. Da fayo kote mi tak a dagwe dati. A kir fodu dati. Na mikna a her famiri kiring. Ano di ben fen taki geweldig I broming. Dedo kan kote mi tak temo bega kunu. Fu asan samino du. Da kunu no Jeremy. E uno hordes ma voor de gek boy. Wisi base uno. Uno hordes ma voor de gek. Dan moet je store aan die proces. Daarom moet je kijken. Het moment dat je positief wilt zijn, bezig wilt zijn voor die mensen. Je kan weten, even aan maba bakru, apchi aba bakru. Bepaalde sani imluku taki apchi ne komoro. Omdat as amma sapsabe haluit. Appa sapsabe haluit. Ta omu sapsabe haluit. Dat er hem ko ondersteunt zo lezen. Dat er is je dat, je go in een richting dat je dat, atoro boss. Dat zal je doen. De na trobif teiga ta familie no komoro. Want amadu disi en amadu dati. Omdat godo e broko da siri e panya. De hem luku meestal de ne komoro. Te go bayu bakru une vergadering aan her familie. Dat zijn het tidof tamara yoko te moest na familie ma bakru. Sas kopuno. If na her famiri be pota money fubaya bakru ya. Da wan famir ma bakru. Mana you was sluipen go ba I kasane ko te mi taki. Ma kinderen gaan rond de leden. Elvino pre bakru pre. Hey, uno ordes ma voor de gek boy wisi base tunu. Uno ordes ma voor de gek boy saka bogro bita sebre fatanks. Dat jullie zijn. You was ordes ma a realiteit. Dat we wakai kordes ma. No wa kasma no liever no wa bijdragen. Die bo ba I bakru. You was sluipen go ba I sana barba man. Ino betrek ma I brada issa. No we no betrek. Tada ka probleem deno de kote mi taki mi kompot money. Want o di bakru pre. Dat is kabonu man de kawisman. El mesle you go na kasanda we trapa ini. Stront. No sense. Dat was mijn lifer. Ben moe. Hij wil lekker werken. Figa sweti puru. O bakru rommel. O bakru gedoe. O kasani. En mijn kinderen zijn hier aan om chingo bij mi bakru. Die moet bij mi bakru mi wan sluipen go bijeng. Je kon tegen mi tak bakru kier mi ching. Daar mi ching ben bijeng. Kan na mi chingo suka money.
Kan je niet zien met papa als ik geboren word, moet je met bakroegeld verzorgen. Je moet met drugsgelden verzorgen. Je moet me met geld verzorgen. Je moet me met een roofgeld verzorgen. Papa, je moet me met ketting trekken. Van dat soort van dingen. Dan gaan we niet dat team zorgen. De kinderen zijn altijd onschuldig. En wij zijn onschuldige mensen in de familie. Uno lek bakap ching. Uno onschuldig. Boy de wan say go suku de takruye ye teno. Dat af dat na fude risiko. Maar wasan sami no bay ino kako temi tak mim kon dine ala yari. Wasan sami no bay ino kan temi tak af mi. Famir man bakru. Hey, ik naar buiten gaan hoor. Ik ben echt moe. Famir man bakru. Is goed. Ik ga weer uit die live. Hebben jullie dit ook geleerd? Van Mirma Bakro. Ook dokkeren. Doei. Hoeveel jantjes dat jullie zijn. Dan gaan misleidend mentaliteit voelen. Mi portip chino bij Bakro. Je kon thee taki. Sma no maar doen niks. Dan gaan we van Mirma Bakro. Hey, ik stop er. Ik ben boos. Doei.